Ib tsoom phooj ywg, kuv cia siab ntsoov tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo no na. Uas hnub no yog ib hnub uas tshav ntuj heev nyob rau ntawm peb lub nroog Vias Cas ntawm no. Muag kab tsib tau zoo heev os. Kuam kab tsib no mas coj mus zom mas tsis txaus neeg yuav li. Ib hnab 5000, ib hnab 5000, ib hnab 5000 mas koj ib hnub no koj ua txog pua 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 hnab los yeej tau li lawm. Neeg mas yuav heev li heev os, sib tw muag kab tsib xwb. Ces hnub no ces kuv los tsis muaj chaw nrhiav nyiaj lawm thiab ces ua ib siab los kuam kab tsib muag. Ces sij hawm kuam kab tsib no mas nws kuj siv rab niag zoo li no xwb os. Nws kuam tau sai sai thiab kuj tsis nyuaj thiab na. Ib pliag kuv mam li zom rau nej saib na, kuv kuam tsuag kom tau ib co es kuv mam li coj mus zom rau nej saib na. Lub chaw zom zom ces nyob tom kuv nrab qaum tod li qhov nej pom tod thiab xwb. Zom tsuag tsuag ces xaw kiag ib co dej khov rau ntag. Ces haus mas qab zib tiag tiag. Tsis yog rau dej khov rau xwb, nej tseem muab kiag ib qho txiv theej kab coj los paim kiag xyaw thiab mas tseem qab tshaj li qhov uas nej cia li haus cov kua kab tsib xwb os. Hais txog txiv theej kab no mas tej zaum muaj ib txhia kuj tsis paub hais tias txiv theej kab yog dab tsi ne no na. Peb cov Hmoob mas muaj ib txhia mas sawv daws pheej tsis paub na, ces sawv daws pheej uas hu hais tias txiv maj naus, txiv maj naus no xwb os. Tej mas tiag tiag txiv maj naus mas yog uas lus Nplog lawm na, ces lus Hmoob tiag ces hais tias txiv theej kab no na. Ces koj seb nej seb lub tsheb twb tuaj txog na, yuav los, tej zaum yuav los yuav kab tsib ntag. Ces kuam tsis tau yeej kiag li. Rau siab kuam mas thiaj tau na, tsis rau siab kuam ces twb tsis yeej thiab. Ib tag kis no twb tsis tau neeg tshais li hos. Khwv kawg kiag, tsis khwv tiag tsis tau nyiaj thiab lauj. Khwv tiag tiag thiaj tau nyiaj thiab. Haus kiag tau mas laj siab tshaj plaws, haus kua kab tsib lub caij tshav kub kub no mas. Nws zom cov kab tsib no, nws zom cov kab tsib no mas cov no mas yog hom no, no tab sis hom no mas zom tau mas hom no mas zom tau kua ntsuab ntsuab, cov no mas zom tau cov kua daj daj no. Ces yog li ntawd ces yuav tsum tau muab sib caws, zom sib caws cov kua ntsuab ntsuab mas nws zoo nkauj dua thiab ntim qab dua ces yuav tsum tau muab sib caws no na. Muab sib caws ces thiaj li, seb lawv twb tuaj yuav na ne, tuaj yuav ntawd ces twb zom tam sim no rau lawv thiab. Tsis kam tiaj mas twb tsis yeej lawv cov zom, lawv cov tuaj yuav thiab ne. Mas kam tiaj mas thiaj yeej thiab ne. Lub, mas yus npau nug phib koj, mas tshav kub lawv ntag lawm, tau hais kom lawv los nyob tom qhov tshav tsis kub no tso, tom qhov yus zom yus, yus chaw zom na qeeb zog me thiab ne. Tej niag tshuab ntawm kab tsib no mas thaum yus maj maj no mas tsis tau yus siab li hos, ua qeeb dhau lawm. Yus kuam no los tim no yus twb ua twb tsis tau yus siab xav na. Yog tsis kam tiag twb tsis tau li na, ces tau kam tiag thiaj li yeej. Cov neeg uas tsis muaj kev txawj ntse siab li yus cov no ces yus tau kaum kab tsib muag li no xwb lub caij no na. Luag tej txawj nrhiav nyiaj ces luag nrhiav tau yooj yim na, yus tsis txawj nrhiav nyiaj ces yuav tsum tau khwv npaum li no thiaj ho, tsis khwv npaum no twb tsis tau ne. Tham ib qho me dab neeg pub rau nej mloog thiab. Thaum ub Los Tsuas thiab Pub Thawj lawv los sib tw ua huab tais nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas no. Ces txawm hais tias seb leej twg ho tua xub lo tim lub pob tsuas tid lauj no ces ntsia tim lub pob tsuas tid ces tus ntawd ua huab tais no txawm hais no. Ces Pub Thawj ces Pub Thawj txawm mus ntaus xub hlau lawm. Pub Thawj mus ntaus xub hlau khov khov tuaj khov khov xwb ntag. Ho Los Tsuas ces Los Tsuas tseem mus zob xub xyoob xwb ces Los Tsuas mam li muab ib qho quav ciab coj los lo rau pem uas lub hau xub na. Ces Los Tsuas mam li mus txog tim phab tsua ces lawv mus sib tw tua seb leej twg sib xub lo tim phab tsua ces tus ntawd ua huab tais no na. Ntsia rau tid no mas hais na. Ces Pub Thawj tua ces Pub Thawj tib co xub hlau xwb ces tej nrov ntsiav tej nrov ntsiav xwb ces tus tias ncho pa lug xwb ces xub poob nthav xub poob nthav rov los lauj. Ces zaum no Los Tsuas tua, Los Tsuas tua ces Los Tsuas xuas rab nyuag hneev tsis tshua muaj zog pes tsawg, pho dis mus txog xwb. Ces tej tej rau ces pho dis mus lo nkaus tid ces qhov niag quav ciab mus lo kiag tim qhov niag pob tsuas tid ces dai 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 li lias tsis poob. Ces tua peb xib na, tua peb xib los yog peb hneev ntawd mus puav leej mus dai tid ces li ntawd ces lawv thiaj muab Los Tsuas ua huab tais. Ces txij los ntawd ces lawv thiaj hu tias Los Tsuas, Los Tsuas no. Lo lus tias Los Tsuas no mas yog hu los ntawm qhov uas Pub Thawj thiab Nplog sib tw ua huab tais es sib xub mus lo tim qab tsuas tid na ces lawv thiaj hu Los Tsuas, Los Tsuas no na. Ces los txog peb lub neej yav tom qab no ces sawv daws hais tsis meej lawm ces sawv daws cia hu tias Los Tsuas, Los Tsuas no tab sis mas tiag tiag lub npe tiag tiag thaum ub mas yog hu ua Los Tsuas no. Los ntawm qhov lawv sib tw uas tua phab qab tsuas tid, leej twg xub ntsia ces tus ntawd ua huab tais no ces yog lo lus no mas yog los ntawm qhov no los na. Tham luv luv li no pub nej sawv daws paub li ntawd. Tej tus leej twg ho paub zoo tshaj li no los kuj muab coj tuaj piav pub rau peb sawv daws paub ua ke thiab. No yog ib zaj dab neeg luv luv, piav lub hauv paus thiab piav lub ntsiab li no pub rau sawv daws paub li ntawd. Thiab lawv twb rov tuaj yuav kab tsib thiab lawm. Tsis noj. Sab kawg thiab lawm, lawv kuam cov kab tsib no na, kuj tsis yooj yim thiab lawm. Tab sis mas thaum yus kuam twb tsis tau tas Nplog twb tuaj hais tias kom zom ib hnab rau kuv seb no na. Kuam tsis tau tas Nplog tseem tsis tuaj hais tias zom ib hnab rau kuv seb no ces thaum no ces yus tshaib plab los yus cia li tsis hnov tshaib plab li tiag. Yus cia li rau siab ntso ces yuav cas thiaj tau hnab no tiag. Ces twb tsis nco tshaib plab na, tawm tsis no tau noj tshais tau noj su li ho tej no na. Khwv npaum li no li os lawm. Seb, npaum no, tej laus tias nyiaj txiag nyob tsis kev, tsis ntau qab nyob tawg siab no mas yog li ntawd tiag tiag li lauj. Ib pliag mam zom rau nej saib na. Nej ua siab ntev tos. Kuam tas yav no mam zom rau nej saib. Poj niam tshaib plab kawg no lawm lawm. Tab sis yuav tau ua tau nyiaj na. Nrhiav kab tsib mas cov yawg, hnub no kuv mus nrhiav kab tsib mas nyuaj tiag tiag tsis yooj yim li. Nrhiav cov kab tsib zoo no xwb lauj. Nrhiav cov kab tsib zoo no xwb mas koj mus taij lawv tus ntxhais tseem yooj yim zog. Koj yuav mus taij lawv cov kab tsib mas tseem nyuaj tshaj koj mus taij lawv tus ntxhais. Kuv mus txog tim ib tug niam poj Hmoob tid mas tus niam poj Hmoob nws kuj zom kab tsib yam li kuv no thiab. Mus hais mas nws cav hais li no rau kuv lauj, tij laug, kab tsib tshuav tsawg tsawg lawm koj txhob xav cas ntshe faib tsis tau rau koj li os. Kuv tias yuav lam na, Hmoob yam cas tsis faib na no. Nws tias tij laug, yog koj xav xyuas kuv tus niam hluas ntshe kuv tseem yeem muab kuv tus niam hluas rau koj saib, rau koj xyuas, ntshe kuv twb tsis yeem muab kuv cov kab tsib koj voj no tiag lauj. Kuv luag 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 tas kuv thiaj hais tias tsis saib li os koj niag niam hluas na. Ces cia li thov ob pob kab tsib xwb no, thov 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 yuav luag pe nws thiaj muab ob nyuag pob kab tsib uas kuv coj los kuam kuam no na. Kuv thov npaum na, tawm tus niam tais Hmoob ntawd na, txhob thov npaum no mas nws twb tsis pub mas kuv twb tsis tau thiab. Nws hais tias yog mus zawj nws tus ntxhais mas tseem yooj yim dua thiab nws hais no na. Seb cov niag kab tsib nyob no xwb, nyob pem roob mas ntau tsis ntau. Tab sis tam sim no nyob nram tiaj no mas tsis muaj li. Leej twg nrhiav tau mas yog zoo tiag tiag, muaj hmoo tiag tiag. Thiaj li kuv mus tsom nej saib na, kuam yav no tas. Tsom nej saib na, pas no na. Cov no kuv, pas taj kuv lwg hauv na tas na, kuv kuam tawv tas na. Zaum no ces uas kuv ho ua tsom nej saib na. Yav luaj no zom, ces qhib fais pab li no, zom. Yog yav kab tsib loj loj lawm mas thiaj tawv tau pab me no. Qhov no yog peb zom, xuas cav zom xwb os, xuas lub tshuab zom xwb na. Tshuab zom, kab tsib zom. Yav kab tsib loj heev thiab yav kab tsib mos heev ces nws los ua no. Ces tau pab no. Pab tsij thiab xwb li, yav kab tsib mos zog lawm. Zom tau li no lawm ces nej cia kuv haus nej saib na. Zom tau no mas thiab mas yuav rau ib qho uas, ib qho dej khov no, nab pob no tab sis kuv lub caj pas kuv ntshai tsam kuv caj pas mob na ces kuv tsis rau li. Ces zom tau ua no. Qab zib kawg kiag li lawm. Leej twg tuaj haus tuaj ha. Cov nyob Vias Cas no leej twg haus kua kab tsib tuaj ntawm no, lub zos Xeem Xab Vaj Noo Coos Xab Nam Mab no. Kuv nyob rau no, 62 na, txoj kev yuav mus tim Khav Vais na, qab kawg kiag na. Qab tiag tiag lawm, haus kiag no mas tag nrho mas yus nco txog yus tej me qub kev nkauj kev nraug puag thaum nyob puag pem toj siab roob puag thoo loo vais toj siab, mus rau puag tim tej nyuag kiaj ka cas, mus rau laj loos oo tej no mas nco tag nrho tib si. Qab tiag tiag li ntawd na, sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.